morena hole e mosadi ya senang pepe tabana morena hole e mosadi ya senang pepe tabana morena hole. Bana beso dumelang ke dumedisa e dumedisa ke Mofokeng Makatolo wa go dikatuwe Makatolo wa topo tse tshose le tsa mangope taola e supa kopana motho le modimo wa hae go ka kinga ka ga tse ding go ka gata tsela mo ile sekoteng go tlosa lefifi batho ba ba pesekaganya ke a leboa bana beso mona na re etsa video ya go thebula part 2 a sala ke le tshepisa hore ke tlo itetella. This is a part 2 ya go thebula dintho tse 5 tse re tlameang go di hlokomela kapo 6 tse etsang go sedimo se kwaleye mara ele boloi tse etsang go sedimo se kwaleye ele boloi. Taba ya pele sedimo se ya kwalwa bana beso ka le ifo la mo ho hlabelwang teng se re sebeditse le tsona haholo ntho yeno ya kwala le ifo Mofokeng mo hlalosa eng mo le hlabelang teng ho ye o etsa hale hore ha le qeta ho hlaba ho ba le ntho e ka reng ke ntja e fatileng e fitle enke moswang mono ha le sheba ho sane ho chipuwe then ha le sheba ho sane ho chipuwe ba enke ntho ena batho bana moswang mono ba tsamaye ba lo kwala sedimo sa lona kapo ba kwale taba ya tshebetso ya mosebetsi o no yentse mohlolo mono yentse mosebetsi wa ho kopa o skebe wa fitlella badimong then e tlore ha ntse le hlabela mo le hlabelang teng kapo mo ba ntse moswang teng le sa tshintshi di ifo then go tlo etsa ntho hore mesebetsi ya lona kaofela e kekebe ya sebetsa hala ka nnete ha ona mosebetsi o le tlo o etsang so badimo ha ba utlwe next phofolo ena ha e fitlelle ho bona e fella baloing ba ne pele ke ya bukya pele ya bobedi e re tlameang go sheba taba ya mpepa bana betso ha o tshisa mpepa which is phefo ka Sesotho ha re be ka phefo ha o tshisa phefo make sure hore molora wa teng o lahlela in a safe place why because of once wa bana le motho ya tsebang jwalo ka nna a thola mosidi o ka bo molora wa mpepa wa onka ho bana le dintho tseo a di kopanyang ho bana le tshebetso e etswang ke a itseba nna ntho tse ke buang ka tsona ke ntho tse ke tsebang ho di etsa a etse tshebetso eno a kwale taba ya mpepa ya hao ha o re wa tshisa ha ona badimo ba utlwa next then dintho ka mpa tsa senyeha la ho qetela ho senyeha ya boraro bana beso leqiba la phoofolo le ntse ke sebetsa le motho mo mona last lefehlong la bona ona sebeditswe e ne le yena motho ya kgethiweng ho hlaba lefehlong so a sebetswa ka thipa rekela thipa ha ntse a hlaba hona le mekete batho ba sisa ba etsang motho ona na o tsa tshwara ke le hlaba a sebeditswe hore a itlhabe motho ona ka thipa ena na asho so leqiba la phoofolo e ka nna ba lona le itlisang bo madimabe ba dikotsi tse etsalang tse ngata ka ho lelapa o fumana hore ha o hlabuwa batho ba ya shwa kapa mo tsela eo le hlabang ka yona e tlo tlameha hore e fetolwe hore e se ke ya tlisa bokotsi e hlaile ka re ho thwe badimo ba kwatile e le boloi bo etsalang batho ba bang ba hlaba ka tsela ya ho slaga nene o fumana o slaga o bona ha o sa hlotse ba sebeletsa o tlo tlameha hore ba tshintse leqiba la bona nene e batla hore ke ene ka mona ke a tseba rona haholo Basotho re hlaba ka morao ka mona na haholo ha ile kgomo so it will depend tsela eo le hlabang ka yona so if o bona hore ena na ke yone tlisang bokotsi e tshintse o itlise ka monana ha ile ena tlisang bokotsi e tshintse o itlise ka monana so ntho eno le yona bana beso ya gona ho loyeya ka tsela e makatsang hore mafu a hlaye ka tsela e latellanang bo madimabe bo hlaye ha ka mora mesebetsi o bona o ntso hla dintho tse seng right di miscarriage di eng so bana beso ke kopa le make sesebediswa seo re se sebedisang ha re hlaba thipa e ya gona le yona hore e loye jwalo ka ke tsholo tabeng ya pele hore e hlabe ka lapeng so o ka nna wa change wa sebedisa lerumo le make le yona eno if le sebedisa lerumo le ka gona go change lerumo leno le sebedise thipa ntho eno e gona go tlisa bo madimabe ha re fitla tabeng ya taba ya badimo bana beso e nngwe mabitla a gona ha re shebeng taba ya mabitla a gona hona le batho ba sebeletsang di-case tsa bona mabitleng hona le batho ba sebetsang meriana ya bona ka mabitla so ntho eno re tlo tlameha hore le yona re make re kenye paneng bana beso hona le batho ba tsipang mobu ya mabitla
ho sebetsa sedimo ho se kwala hore sedimo se skebe sa sebetsahala. So Mofokeng ntho tseo buang ka tsona nka kgona ho itukisetsa na? Tjhe, o kekebe wa kgona ho itukisetsa ke taba ka ya pele. And le hore o tsebe ntho tseno di teng, o tlameha ho bua le ngaka, motho ya tsebang ka ditaba tsena na haholo. Ya bobedi o tlameha ho hlahloba, o hlahlobe ka tsela e makatsang haholo. O hlahlobe ho fitlela o itempela ho ya ka matshwao enke tlo wa bolelang hona jwale hore a bontshe hore ntho eno e teng. Ntho eno o kekebe wa kgona ho iketsetsa, e batla motho eo e leng ngaka ye tibileng jwalo ka borona tjenana a tlo kgona ho tla le ntho eno. Bana beso, ntho tseo ha se di etsahetse, motho wa teng re mo bona ka eng? Mesebetsi ha e tholahale, lenyalo ha le biteng, ene ka nako nka nna watho go na le thokolosi ya sokoe e teng, e sebetsuwe ba tse dingaka ha etswe. Le bana ha o le motho wa mmele ntho e heno le bana ha se a bonolo hore o ka ba thola. Ha o thole bana o tlo zama ho etsa di-business, ha di etsahale. Relationship tsa hao ha di last at all, ha di last. Bana ba leloko leno ha ba qeti dikolo, ha se bana ba utlwanang ka nako e ngata e le kgolo, ba tla bana le diqabang, o mong ha tswelella e ba ntho e jwalo. So bana betso dingata a mangata matshwao ka bolelang ke shebile data ya lona Mofokeng 4374 le se ke la le bana subscribe ke a leboha batho ba subscribe bana beso ha le nne re goleng setso le Sesotho sa rona se ye pele. Ke a leboha. Amen.